Berean 17 Ministry in rak zoh ṭheutu pawl, taksa, thinlung, thlarau nan rak damcak ding kha kan beisei ih, tuiṭum khalah siseh, Pathian lamhruainak in caan ṭha kan ngah leh ih, tlenciami pa in ziangtin si a innsungsang le a fate nun a sim dan ah siseh, Pathian biaknak khalah siseh, ziangtin si a kaihruai ding timi kha reltlaknak kan nei ding ih, a rak ngaitu nunnak hrang khalah siseh, tampi a lo bawm ding ti kha ruahsannak kan nei. Ziang ruangah tile kan dung ah tlammal lai kan rel bantukin innsang kan neih tikah pumcawmnak lawng kha a duhtawk lo ih, ziangtin si Pathian duhdan bangte kan hruai ding. Cu ṭheh hnuah Pathian in zaangfah ih thluasuah in pek a si le, a rak ngaitu tampi cu te le fa nei tla kan um ding ih, cumi khalah siseh, ziangtin si Pathian duhdan bantukin nun kan sim ding, ziangtin si mi lakah an tlang ding ih, hi kan kiangkap ih sualnak phunphun tampi lakah siseh, ziangtin si kan kilhim thei ding timi kha fale kilkhawi thiamnak khalah siseh ti, mi Pathian mi pawl, Pathian rak hmanmi pawl nganmi sung ihsin run zohtlaknak kan nei ding ih, a hmaisa bik ah tlenciami pa le innsungsang a kaihruai dan timi kha run zohtlaknak kan nei ding ih, Sia Salom kan run sut ding ih, tio himi sung ihsin ziangmi si himi chapter ah khan kha a sim, a zirhter duh bikmi hruai ding a ti tikah ziangvek pawl a si timi kha tio. Himi sung tengteng si loin nangmah khalin siseh, cabu dang na sak siar bik khalin siseh, cule Bible ca hmanmi sung khalin siseh, nangmah le ṭha na ti dan in kha in run hlawm awla cu ṭheh hnuah Sia Zom khalin siseh, a run pehzom leh ding maw? Si. Hi tuiṭum hi innsungsang thu thawi pehpar aw ih kaihhruai dan ti nupi pasal karlak siseh, cule innsungsang pa dinhmun ihsin fale kaihhruai dan ti pawl kha a tlangpi thu ih kan run sim dingmi kha si. Cumi lakah a hmaisa biknak ah rundammi pa, innsang pa in a innsungsang hi kaihruai hrimhrim ding a si. Cumi ah option hril theimi vekin Bible in a pe lo. A ti ding hrimhrim ih ṭuanvo a pek a phutmi si ih, cumi cu kan zoh, Bible kan zoh tikah sersiamnak ihsin a thawk. Innsang hmaisa bik Adam le Evi innsungsang ihsin a thawkmi a si ih, cumi sirhsan lala in Paul khal in Efesa bung 5 ah siseh, cule Peter khal in cakuat pakhatnak bung 3 lam khalah siseh, a thupit zia hi an run rel sal ih, cumi ah hmaisa bik ih ka sim lang duhmi cu innsungsang pa ih pa a sinak hi innsang kaihruaitu ding a si. Asinan innsang kaihruaitu ding a si kan ti tikah a hmaisa bik ih kan theih awk rang dingmi cu innsang pa lala kha dungthluntu a si hmaisat a ṭul. Thlunmi a nei ti kha a theih hmaisat a ṭul. Cumi kha langhngan deuh in ka run langter duh ih, pakhatnak ah a hrekkhat innsang pa cun innsang kaihruaitu ding kan sinak ṭuanvo a theithiam aw lo kan um. Cun a hrekkhat cu kan theithiam nain kan kaihhruai dan kha mah kha thlunmi nei lo vekin, kanmai thu le kan duhdan vekin, kan nupi siseh, kan fate siseh, umter cu kan duh nain, kanmah cu thlunmi nei lo vekin, tio, ka lu ah keimah lawng ka um, zokhal um hlah seh ti vek pungsan in innsang kaihruai tla a um thei. Hinah kan hmuhmi cu innsang pa cu innsang kaihruaitu ding a si. Cu rualrual in amah khal thlunmi a nei ih, cuih a thlunmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Dungthluntu a si hmaisa ve a ṭul ti ai si. Cumi kha neta khalah cipciar in kan rel ding ih, hitin khati in nung uh tiin innsungsang a kaihhruai dan ah khan amah in teh cumi kha a nunpi hmaisa maw? Timi te kha kan check awk fel a ṭul. Kan ih Laimi context kan sim si le khan cu kan nunphung zawng khal in siseh, innsang cu innsang ah cun pa cu lu bik vekin a neih ciami miphun kan sinak kha a um ih, amah lawngte cumi innsang lu bik le innsang kaihruaitu kan sinak ih thuneihnak kan hman dan tete pawl khalah siseh, himi hi Bible thawn mil in kan thuneihnak kan hmang maw, kan innsang kan kaihruai maw, lo le kan nunphung zirin kanmai duhdan ih kaihruai men fangfang ha kan si timi te kha cu neta khalah tam deuh kan run rel ding ih, a hmaisa bik ah cun si innsang kaihruaitu a si, asinain amah khal thlunmi a nei hmaisa a timi te point khatnak kha ka run rel lang duhmi si seh la ti. Si. Himi sungah khan Sia Zom a ṭuanvo a neihmi pawl ka ti pei cu, hruaitu cun mi a ngaihsak ti, hruaitu cun thlarau lam khalah siseh, taksa lam zong khalah siseh, a ngaihsaknak kha kan hmu ih cumi sung sin tio nangmah in ṭha na ti zong in run hlawm ve thei pei maw? Si. Tu cu Khristian hleice in Khristian hruaitu a sinak kha kan run relmi a si i ti vekin Khristian dinhmun in innsungsang hruaitu a sinak ah khan i leilung tlun hruaitu hmanh i an neihmi pawl kha a si i himi hi malte vun bet ka duhmi cu leilung tlun hruainak i thil ṭha zetzet khal khi a ngaingai cun a hrampi cu Pathian i pekmi thotho an si. I Pathian i milai in sersiam le innsang a din ah khan i ka ti vekin Khristian le tian lo kha tampi overlap an ti, bangawknak a um ding i cunah cun a ngaitu khal a hi cu ziang zumlotu hnen khal le um kan rak ti men thei i kan ti khal le poi lo san zumlotu hmanh i an nei a si ahcun kan i Khristian hrimhrim tla cun kan nei ding a si i Bible i ummi thil ṭha tampi khi zumlotu a si lo sakhua dang khal i ummi a si. Asinain a danglammi cu kannih cu Thlarau Thianghlim i bomnak, zaangfahnak thawi in kha pawl kha kan nei thei i kan neih tik khalah khin thupi bikmi cu hngalnak ah in hruai lo. Cui kan neihmi khan vanram a le ti Pathian i mithmai ṭha ngahnak ah si loin Pathian mithmai ṭha cotu kan si sawn i ruangah lo le Pathian i mithmai ṭha pekmi kan si sawn ruangah ngah kan si timi te kha a danglamnak te kha sisehla. Cunah cun a pakhatnak ah cun hi innsang hruaitu dinhmun hin ngaihsaktu ti a sinak kha hi tawkah in ngansakmi a si. Cucu Bible bung cang khal mitui run timi ah khan a um i ka run siar ding i Peter kuat khat bung 3 cang 7 cu vek thotho in nannih pasal pawl khal nan thlacamnak pawl kham i a um lonak dingah theihthiamnak thawn nan nupi pawl thawn ceng tlang uhla belkuai olsam, sorry, belkuai olsawn le zaangfahnak nunnak ro lo copitu an si bangin upat uh ti kha si. Cun a ṭongfang thupi zet pakhat hrih hna cun belkuai olsawn an sinak te kha. Cun taksa dan khalah a cak lomi an si i cun emotion kan timi thinlung lam khalah nunau hi cu ṭahben, tio riahsia ol, lungawi khal ol deuh an si. Cun taksa cah le cah lo thu khalah khan kha kha ṭawnṭai an si deuhnak kha a um i cucu Pathian in in sersiam dan si, in thei biktu Pathian in Peter hmang in in ngansakmi si. A cumi ruangah khan ngaihsak ding ti Mirang ah cun care a ti i khi ka yuhsaih hlehle an ṭulnak kha a si i cui kan ngaihsak dan ah cun si kan langter dan kha cu phunphun um ding i sa cumi i tel tengteng dingmi ah cun ziang si ti le cu upatnak khal kha ti sunsaknak upatnak khal kha kan langter cih dingmi a si. Cun mitu sia Salom khal an run rel i lal berber kan ti tio. Uktu ka si, ka lutlun ah zianghman um lo ti kha si loin hruaitu ka si ruangah khan a dom te ka dom a ṭulnak a um, ka ngaihsak a ṭulnak a um. Cutikah kan dommi, kan ngaihsakmi kha khatlam zong cun upatnak kan peknak zong khal khin kan lo, kan langter ding. Cu kan upat peknak ding zawn ah a Bible lala in simmi pakhat hrih cu kumkhua in tio roco tlangmi kan si. Vancung ram kan thlen ah tla cun unau thluh kan si ding. Lo le hiti khal kan ti pei, rualpi thluh kan si ding. Nupi pasal, fate pa ti hman kha um nawn lo ding. Ro kan co tlangmi kha a bangawk i ruangah a khami te thlarau lam i kan bangawknak ruang khalah a tel ding. Cumi rualrual in annih kha a ṭawnṭai deuhmi, a cak lo deuhmi an si ruangah ngaihsak hlehle an ṭul ti khami te kha a pakhatnak i in ngansakmi a si i a pahnihnak ah khan ka run bet rang zong ka run feh ding i taksa dan i an ṭulmi ti kan nupi, kan fate pawl khami kan pek ding kha ṭuanvo Pathian nih in pe a si. I kan rel i hinah cun hnaṭuan taimaknak khal kha a tel cih ding i Khristian kan si cun hna kan ṭuan ding, kan taima ding i ziangvek hna khal siseh, kan nupi fate kan cawm theinak ding i Pathian i hmanrua an si thei thluh ih ruangah ningzak loin taima zetin kan ṭuan ding a si ih, Ca Thianghlim ah khan Timote kuat khat bung 5 lamah tla cun ziangtin a ti ti le cu cang 8nak ah a innsungsang a zohkhen thei lo, a cawm thei lotu cu zumnak phatsantu pawl ai misual ral sawn an si, mi rinum lo sawn, santlai lo sawn an si ti tiang khin in ngansak ih, cunah cun thupi zetmi cu voikhat voihnih exception kan ti ih, Kawl cun chuinchiat a um men theinak a tlangpi thu in kan Laimi pastor rawngbawltu lala khal khan kan nupi fate ei le in ding an nei lo cing khin kan vahsan rei tuk ti vek tla kha a rak um. So Pathian thu zik tluak in Paul ih ti vekin the whole counsel ti Ca Thianghlim pumpi tleu hnuai ah zoh lo khin mah le mah el aw ding si timi lawng kha pin tuk kan lak tikah khan kan nupi fate parih Pathian amah lala ih ṭuanvo in pekmi kha kan hngilh ṭheu ih cuticun santlai lo zetmi ti zumnak ih pialmi vek ah khan kan vung cang sawn a si. Ti vekin zumnak in kan pial ngai ziang ruangah khami kha Bible sung ih ummi a si. Bible sung ih ummi kan thlun lo cun zumnak ih pial kha khami zawn ah khan kan rak si. Pastor lawng kan si lo cu pa kan si ti kha kan theihhngilh lo a ṭul. Ti pasal kan si ti kha kan theihhngilh lo a ṭul ti tluk khi a si ih, cu lo a dang kha cu a rung um lai ko nan midang nih run bet uhla. Si, Sia Salom khan run bet sak la si la tio, khami thlarau lam kilkhawi dan kha cu neh hnu khalah innsang thawn biak dan thawn kan pon peh le ding, cumi ah khan protect a timi tia khan kha tio, thlarau lam le taksa lam zong kilkhawinak kha in run rel sak le. Kei cumi hlan tia keimah khan thu pakhat te khimi mitu te Sia Zom ih innsang kaihhruainak ah cun a ngaihsak a timi, care a timi ah khan kha kan dung lai ah nu le pa marriage training ah khan kha kan tlawng kan sia harsa yok in zirhmi ah khan kan nupa kan va kai ve dah ih cumi a ṭong kha tuihsun ni tiang ka thinlung ah khin a tang e. Cumi cu ziang amah pakhat in si a nupi par a tuah sualmi a van relnak kha si ih cu vek cu si ka par kha lang cu khan kha ka mualpho deuh phah nak te ka van mi a relmi thawng kha ka run la hlawm ve ding ih khami kuat khat Peter bung 3 cang 7nak sung ta kha a nem deuhmi ka ti pei cu tio, Mirang ah cun weaker vessel an si, not lesser vessel. A ron ti kha a thupi zet lai in ka van let si le cu a nem deuhmi an si, a niam deuhmi an si lo. Cutikah khan an taksa zong khal an siseh tio, zaran in a si e, nunau cak pahnih khat tla mipa ih cahnak um ko nain a zaran cu tlangpi cu mipa cu taksa zong khal siseh cak sawmmi kan si, thinlung lam zong khal. Asinain khami kha voi hnih voi khat kha niam sawm ve kan van nautatnak tampi tampi um pah ṭheu. Am re cumi ah keimah dinhmun thaphat in kan lo ruah ding ih Pathian thu kan rel tlang ih puithiam hnaṭuannak kan rel tikah malte a har deuh kho. Khami ah khan Bible ṭongkam pahnih khat hrawng kha, theology ṭongkam pahnih hrawng kha ka van hmang cu. Ka sim, ka sim, ka sim ih voi hnih hrawng kha a theih lo cun ka aw kha rak sang deuh cu ti voi hnih khat kha. Cu i ron ti ve mi cu, cu ne i ron ti ve mi cu. Nangmah si aa tuk vek ih zoh si ti kha ka thinlung khami ve te nih a ron, ka thinlung rong suak ve mi cu. A va si ngai ve ti kanmah vek hi an van zirmi an van si lo men ruangah khan kha ziang ka ti pei khi volume kha rak sang ve cih hngal ka ti pei cu tio khi kan rak thei lo sung te ah khan kha ziang ka ti pei thiam lo sawn thei lo vek sung te khami hmanh ah khan khi ziang ka ti pei niam sawn ve kan van hmuh pang sualnak ka pei cu maw kan tum hrim a si lo hmanh kan si thei ka ti na khami cu ah khan kha thil dang contract thu thawng khan si himi thu khan apply thei mi himi general thu himi harsa yok kan sia ih in hlawm mi kha ka thinlung ah tusun tiang a tang cumi cu kan nupi nunau pawl hi a niam sawmmi tlakbel an si, a niam sawmmi an si lo timi te kha kan hminsin te a relmi te kha keimah khan si kha khai ṭong kha tuni sun tiang kha ka thinlung ih tang rengmi sa kha ka run hlawm ta si. Tuah cun Sia Salom khan tio, innsungsang kaihhruai dan kha a kilkhawinak thu kha protect nak thu kha malte in run hlawm ta cule khan next ah kan move ding maw? Simitu Sia Zom ih a ṭongmi thawn malte vun peh cih in, ih cawmdawlnak thu kan timi ah himi kha tisa lam ih ṭulmi ih khih hmuhnak zawn khi a tam ṭheu. Cucu a sual lo, a sual lo. Asinain ka bet duh sawnmi cu ih pacang zate cu si lo ding e, zate vun hlawh huham cih thluh khal cu a hrekkhat hrangah a dik lo ding e ti. A hrekkhat pacang khi innsungsang ih ṭulmi sumpai zawng in financial support te kan pek neh a si ahcun kan ṭuanvo kan ci zo ti vek ih ruah tla khi a um thei ti aw. Cumi kha tisa lam zawng lawng kan rel ding hmanah sum le pai innsang ṭulmi kan hawl ih a cang ahcun si tam sawn ta leng suak in kan hawl ti aw le maw? Cumi kha kan tuah dingmi a si zia mi tu kan sim ih cumi kan hawl hnu innsang sungah innsang ih a ṭulmi khami kan tuah dingmi kha pacang ih kan ṭuanvo thotho a si. Cumi cu ziangmi si ti le humhimnak thawn pehpar aw in thuṭhimnak ah sumpai ka hawl pam tiin inn ih sangkha tawh kalh ngah lomi a siat ti viak tla kha um sehla. A kei cu sumpai ka hawl zo si tiin a cu viak innsungsang ih a ṭul terek rek te tiang kha a innsang nu ring thluh sehla. Cu tla kha a dik ciah lonak zawn tampi a um. Tuah sangka kha example ka vun pe ih ṭha ten tawh kalh ngah lo sehla nupi fanau hrangah humhimnak kha a siatsuah. Ṭhimnak ah tidai paih ti viak tla kha siat bang ta sehla si a har cin cu a tuah thiam tla kan ko pei cu. Asinan cu ti viak kawh ding khal ih ziangtin kim tawlreltu kha innsang nu hlir phut lala khal kha pacang lakah a um thei. Cuti viak tete ih si in innsungsang ih an ṭulmi a terek tete te ti kan ruahmi tiang kha pacang in ṭuanvo kan nei. Cumi cu innsungsang ih an hmuingilnak kan humhim saknak khal a si ih cumi ah tisa zawng humhimnak kha tam sawn a khih hmuh ih humhimnak timi ah tisa lawng si lo in hinah cangan tui a timi cu thlarau lam nun khalah humhim awk kan ṭul. Ih cumi thu ah tam deuh tla kan rel peh leh ding in heta chapter ah a bik in kan nupi siseh, kan fanau siseh, Pathian thu in ziangtin kim thlir thiam ding in tio. Bible Mirang ṭawng cun biblical worldview kan ti. Cu viak nei thei ding tiang ih innsungsang pa ih kan kaihhruai ding kha thupi zetmi si. Cuti viak thinlung khuaruat thiam, thuṭhencat thiam ding tiang ih kan kaihhruainak kha zirhsualnak pawl, thlarau lam ih tluksiat theinak thil tampi lak ih si in kan humhim thei dan pakhat a si. Cun si e, tisa zawng khal in siseh, thlarau zawng khal in siseh, kan theih tawk in kan zuam ding nain minung in kan ti thei lo cin, kan tlin lo cin khi thil khi a um thei. Ih cu viak zawn ah hin thlacamnak in kan innsungsang kan humhim ding khi thupi zetmi si. Hinah ah hin, himi zawn ah hi cangan ti run ngan hi keimah lala khal thazaang ka ngah zet. Thlacamnak kan hlan aw, a Pathian hnenah kan nun kan hlan sal ti viak zawng in nupi faten thlacam ti viak zawng cu ka rak ruat dah ṭheu ko na, an humhimnak ding pakhat hrang ih thlacam sak ding, hleihluat thlacam sak ding timi khi sungkua zate hrang humhimnak le damnak le hmuingilnak cu kan cam ṭheu nain cuti zawng in cekcin ka rak ruat tuk dah lem lo. Hinah hin thlacamnak thawng in ziangtin kim ti thei Pathian hnenah an nunnak hlan ding tio. Sungkua thla kan cam tlang vualvo caan khalah siseh, cun hleice in kanmah te fianrel caan la ih kan innsungsang hrang thlacamnak thawi kan hlan dingmi tla hinah a run ngan lang kherkher ih a va thupi ve ka ti ih keimah han thazaang ka ngah a si ti. Cumi pathum kha a si lo bik ah kan humhim thei dan kha ka run rel lang theimi sehla ti. Asile kan feh vivo ding ih tlen ciami pa ih a fale nun a sim dan timi kha van zoh tlangnak kan nei ding ih hitawkah mah Sia Solomon Lala khal siseh, CE director rak ṭuan dah tla si hmun Indiana Laimi tamnak hmun khal siseh, mino lak ih rak hruaitu rak tlangleng khal si, keimah lala khal siseh, a bik in tu khalah ṭuan rero ka si, a hlan ih kawhhran ka rak umnak khal siseh, Sunday school kum reipi rak zirh ka si, tlang ka si, cu ṭheh Sia Zom Lala khal pastor an si tikah nauhak umdan tampi kan hmumi um ih cumi ah si ziang ka ti pei, a sia zawng hlir ih thil rel le thlir tla kha a ṭha thluh cuang lo ih, cuah khan kha kan theihmi, kan hmuhmi kha ziangtin si a ṭha thei ding, kan bawm awk thei ding timi kha tuiṭum ah khan ka run tum ta ding ih, cu lo ah cun minung lam run ruahnak ah cun beidong ding caan kha vei tampi um phah ṭheu ih, thukpi cu ka run rel lo ding ih, tampi cu a borhhlawh det ka ti. Cumi cu tuzan ah tuiṭum ah tupek te khan kha mi pakhat thawn, pastor pakhat thawn kha thurel tlanak neihnak hmun ah khan kha kan Laimi pawl ih sual rapthlak kan tuahmi pakhat kha a run relmi ka hmuh tikah, ka theih tikah khan kha Hi vekin maw si kan sia le ṭha theihnak hi Laimi in a rak siat thluh thei zia timi hi ka van hmuh tikah khan ka thinlung tin a ṭap ngai rori ngai ko, mak ka ti ve. A sung thuk cu tampi ka rel lo, news te ah tla tampi um ka ve, cumi ziang ka ti pe Laimi pawl khi gang vek pungsan tuah i khi mi an va kahnak pawl kha khuitawk kha um, Facebook tiangah um, amah kha mi website tiangah kha um tiah Laimi cu si ko ti ka ruat i sia pai kai ka theihmi si sual ling ka zum, pastor pakhat cun tuphan cu a rel ling cu ka zum lo maw. Cunak khan kha khami pawl ka theih tikah khan ka thinlung khi a na zet ka ti pei cu maw. Cumi khami cu extreme a pin va luan deuh tla siseh, cumi a si lo hrimhrim khal siseh, biakinn an tlang dan maw, an um dan van hmuh tikah khan khi thu van sim tikah khan khi Mirang cun ai rual ti an mit hi tin van ti dul lo men in an thu ka ngai ngai lo ti kha ruat lem lo i ziang siar lem lo hi kan tam zet ka ti pei cu. Cu vek a si tikah kan i Christian cun kan fale hi ziang vek hi kan sim ding. Hmun tampi cun ṭong kan thiam lo nun sim ngam lo vek maw maw. A phunphun fale ṭih tla khi kan tampi ko ding si. Salam tla cun hla khi tawk ah Laimi umnak tamnak hmun na rak um i ṭong tiang na rak leh sak te khan nu le pa harsatnak tla tampi na theihmi tla um ding i tiah himi thu thawn pehpar awk in run zoh tla na kan nei ding i sia zom khan himi sung ihsin pahnih khat te tiah nangmah i na rak siarmi sung ihsin ziangtin si Christian ahcun rundammi pa cun ziangtin si a fale na sim ding, ziangtin ṭuanvo in pekmi kan si, ka thiam lo, ka ngam lo timi kha ngah lo i ziangahtile Pathian i ṭuanvo pekmi kan si tikah ziangtin si kanmai kan zate nupi nei thluh zo kan si tikah ziangtin si kan papi pawl ziangtin si kan bawm thei ding tiah himi sung ihsin kan siarmi sin in run hlawm ding kan lo sawm. Hitawk i cangantu Richard D. Phillips i a thawk a run nganmi hi kanmah Laimi lawng hmang ka rak ti, Mirang lak khalah hi vek an rak um ve i, asinan a ṭha lo zong a thazaang ngah ding si loin i minung milai kan si i kan rak sual tlang, kan rak fail tlang si hi, curuangah Pathian i zaangfahnak kan ṭul tlang i sual sir ṭulnak zawn ah hin kan ṭul dan a bang aw timi khi ka vun hmu i, cumi ahcun ziangtin si ti le cu i nu le pa tampi in an fale zumnak ihsin an upat tikah, an pial tikah, biakinn an pan nawn lo tikah an aihrammi cu ziang a cang ti ka thei lo. Kan fa kha biakinn ah kan hruai, Sunday school tla an ah lai kan kaiter i, camp ah tla, cun Christian tlawng rori ah tla kan ret. Asinain zumnak ihsin a pial timi kha an au aw si ti si. Cule cumi an au aw i tam zet mi ziang si ti le cu a tel lomi, a common mi cu kanmai Laimi khal cu thotho, biakinn ah kan hruai ko. Camp crusade kan kaiter, hrekkhat tla cu Christian tlawng ah, nannih Louisville si le Christian tlawng ah ret an tam zet. Christian tlawng ah kan ret ko si, kan ti. Nain kan ṭhelhmi cu zantin thla kan campi nain, zantin Pathian thu tawite kan zirh nain ti vek tio. Khami kha au aw ah khan a tel lo mi a si tlangpi e ti si. So a key point bik kha a si i ruangah tui hitawk i mi piangthar lo le tlen ciami zumtu in fale pawl dungthluntu ṭha, dungthluntu i kan sersuahnak ah khin thupi bik cu kan innsungsang i kan zirh kha a si, caan kan hmanpi dan kha a si timi kha hi chapter i an buaipi mi a si i, si e, biakinn thupi tuk, biakinn khalah. Asinain i caan tam bik kan hmannak hmun kanmai innsungsang lo le biakinn an ngainat theinak ding i foundation lo le pastor lala i thuthang ṭha simmi an ngai theinak dingah cun innsungsang i pastor tluk i ruah theihmi neta a run sim le ding i innsungsang i prophet, innsungsang i puithiam, innsungsang i siangpahrang pa bik kannih pawl i kan cangvaih dan, kan innsungsang thlarau lam i kan hruai dan kha a thupi tuk timi kha hitawk ah hin in run khorsak thok. Cuzatte kha ka run sim phot ding i tio. Si hinah, Sia Zom i sim ciami vun bet in ka ti ke maw? Himi a thupi zetmi cu tui ti vekin hi ṭuanvo kan nei timi kan thei awk ding hi. Innsang pan ṭuanvo kan nei timi kan thei awk ding hi a thupi tuk lawmam. Hi cucu a tawinak in Bible kan vun hitin hnam zual zo ding i a tlangpi thu tal in maw? Pathian in Abraham a kawh tikah Abraham hnen i a timi cu Semtirnak bung 18 cang 19 ah a dikmi le a dingmi tuah tahratin ka thupekmi pawl an thlun theinak dingah a fapa pawl le a sungkhat pawl zirhsuak dingin amah cu ka hril zo a si, a ti Abraham kha. Cumi cu Abraham i a tuah dingmi Pathian i ṭuanvo a pekmi a si. A dikmi ti le a dingfelmi ti aw, righteousness, Mirang cun righteousness le justice tiah a ti i, cumi kha zirh ding i ṭuanvo a neitu bik, fale hnen i zirh ding i ṭuanvo a neitu bik, innsang i zirh ding ṭuanvo a neitu bik kha Abraham a si, a ti. Cutin Abraham tesinfa pawl kha an hung karhzai i tiamkam ram ah an luh ding tikah Moses hmangin Pathian in a simmi cu, dan peksalnak paruk kan theih lar zet cio ding ka zum cio mi cu, dan peksalnak bung 6 cang 4 cang 9 a timi cu, khai kan fale pawl kha zirh dingin innsang, a bikin innsang pa ti ṭuanvo peksal a si. Cumi tikah simnak zawngin siseh, cule nundan zawngin siseh, zirh ringring dingin ṭuanvo pek a si. Cumi cu amah Moses khalin siseh, Joshua khalin siseh, nan ti lo a si le, kan Pathian cu thik nei Pathian a si ruangah nan parah kum saupi ṭha zet hman khal sehla a lo cimit ding tiah a sim ciami a si cu. Cucu an sim lo i ruangah Joshua san a cem tikah Thuṭhentu bung 2 ah cun ziang a cang ti le, Pathian i mangbangza a tuahmi ziang tinkim a tuahmi hmuahhmuah kha santhar a rami pawl in an thei nawn lo ti a si cu. An theih nawn lo tikah cun Thuṭhentu a cemnak ah tla cun mikip in anmai ṭha ti dan in anmai duhdun an nung ti kha a rung si thlang cu. Cui dinhmun a si ruangah Sam cangantu in Sam 78 ah kha kan mipi pawl in ngaisal hnik uh hi, Pathian i mangbangza tuahmi pawl a ṭhat dan, a rinumnak ziang tinkim Pathian thu kan rak theihmi pawl kha kan fale hnenah khan simsal uh si, kan thup lo pei uh, kan simsal pei uh ti kha Sam 78 i a sawmnak aw kha si cu. Cumi cu Paul lala khal in Efesa bung 6 lamah kha nu le pa pawl, nan fate kha Khristian nundan ziaza le zirhawknak pawl thawn cawm uh tiah a run ti sal. Cumi pawl kha Bible sung kan zoh tikah hin fale nun simnak, nun zirhnak i ṭuanvo tum bik a neitu cu innsang a si. A bikin nu le pa, cumi hlei ah a bikin innsang pa, innsang i lu bik, kaihruaitu ding bik i ṭuanvo pekmi innsang pa kha, cucu a phutmi si. Tio, ka sim sau deuh zo, cumi kha Thufim 19, siarnak 18, cang 18 ah ziangtin ha a run ti ti le khom cu, ziangtik caan ah nun kan sim ding, na fale kha an no lai ah nun sim aw ti si, an no lai ah nun sim aw. A run bet hruimi cu na sim lo a si le anmah le anmah siatsuah aw dingin na bawm a si ti si cu, siatnak lamzin na zirh a ṭul lo. Pathian thu lamzin dik na zirh lo a si ahcun siatnak lamzin feh dingin na bawm a si tiah Bible in in ti zo cu. Cuti vek kan fale siatnak lamzin i thleng ding i a tuahtu kha Matthai 18 cang 6 khalah ziang a ti ti le, nauhak pakhat keimah i zumnak i a pialtertu cu a hngawng ah fangcang rialnak lungtum thlaih tahratin tifinriat sungah thlak sisehla amai hrangah a ṭha sawn a run ti riangri cu. Curuangah ṭuanvo in pekmi ṭuanvo tum tuk le kan tuah lo tikah kanmai hrang hman i ṭihnung ummi thil a si timi kan ṭuanvo hi Bible in in phut taktak timi khi i fengawknak hmaisa a um ta ding khi a thupi zet timi a ka run sim lang duhmi, sau nawn ka run sim lang duhmi si. Si, mitu ah khan kha Thuṭhentu kha na run rel i ka thinlung a rung lang vemi pakhat zet cu nauhak khal an siseh, a bikin mino lai an si bet lai cun khi kham tum lo khi kan duh bikmi si, ṭem tum lai duh duh nun khi duhduh nun tikah nuam tuk ve ka rak ruat pang ṭheu i, sinain Thusimtu cabu hi mino hrang ṭha zet ka timi le fale hrang ṭha zet ka timi pakhat si. Ziang ruangah ti le, aw, duhduh nung cun ziang vek si a thleng timi kha a langter cu. Cule khan bung 2 cang 10nak ah khin khi fiangfai tak a lang. Cutikah ziang a ti ti le cu, Joshua le khami amah an pupa Pathian theitu pawl kha an thi cu. Cu ṭheh hnuah santhar an rung suak a ti. Cu santhar suak pawl cun Pathian i tuahmi le Pathian zo si ti an thei nawn lo ti cu. Pathian le tuahmi le Pathian zo si ti an thei nawn lo ve, ti ziangmi cu ran thlun te sualnak phun kha maktar an duhduh ran nun tikah cun kha mi kipi amah mi ṭha men tuah te kha vek ah cang cu. Cu ruangah kha si tu tiah Sia Salom kha ron rel mi thawn kha nun sim ding kha ṭuan, sim ding zirh ding kha kan ṭuanvo sinak kha cumi a si. Tahṭhimnak kha hi vek in tla si thei simple zetin mi lakah na um te vekin na nung ding maw? Mi na va len tikah tohkham par na kai lo, nuncan ziaza maw zirh ding kha pa le kan ṭuanvo si. Upa na biak tikah siseh, hmaizahnak thawn tivek na biak ding, na unau na biak tikah vekin na tuah ding, tivek tein kha. Kha kan ṭuanvo si. Cu ṭheh hnu, cu tikah, cuvek kan inn, cuvek i inn lam zirhmi fate cu maw, mi si e nauhak ti cu mi lak an va tlang tikah, rawlpi lakah cu an thlum ve thotho ding. Asinain, ti zo vekin nauhak si i ka rak kilkhawinak kha a rei ve zo tak ka sim ringringmi pakhat cu, si e, nan nau kha, nan fale pawl kha upa vekin fel vovo ning kha ka beisei lo. Asinain ka timi cu, thu kan von sim kha lek lo maw, von ti caan hi von ngaithiam ding tal in khi in zirhsak aw ka ti ṭheu. Cumi cin khi nu le pa inn lam ka rak sim a si maw timi khi a lang. Voi tampi ahcun von sim khal i ziang siar lo khi hmuh ding tampi um cu. Tahṭhimnak inn lam i simtu, sim zettu an si ahcun si e nauhak cu an rak support thei lonak pang ruang i rawlpi rak thlunnak pang an von leh caan tampi um ko nain mitmei zoh tla an thiam, a khati von tuah ti ve te cu, aw si maw ti von dai ti um hna tla khan thiam. Asinain khavek thei lo bembem khat lam ṭawng si cu hit tuk ve tla khi hmuh ding tampi um tikah khan khi zirh ding khi ṭuanvo kan nei ti. Cu ṭheh hnuah Thufim ah khan kha phate ka ron siar, nuncan ziaza thawn pehtlaih khal siseh. Thufim 23, cang 26 sungah, "Ka fapa, na thinlung tak tein i ngai aw, ka nun dan hi zohṭhim aw," ti hitawk khal ah siseh. Nuncan ziaza thawn khal ihsin kanmah khal siseh, kan langter dingmi kha si. Cumi cu na thlacam dan te an lo hmu dah maw? Pathian ṭongkam na siar caan te an lo hmu dah maw? Nangmah an te, cu ṭheh hnuah na nupi na zoh dan ah khal siseh, ti aw khavek khal siseh, nuncan ziaza khan kan zirh phah, nun kan sim awk phah thotho si. Cu ṭheh hnuah kawk a ṭulnak zong khal ah siseh, kan kawk awk ngam dingmi kha si timi te kha himi sung ihsin tawite ka ron bet ta i, mi chapter sin ron rel duh bet mi pahnih khat ne mi pang ma nai. Khami nunzirh na timi te khan si. Kan ṭul zet i mak lo te sinain mikhual an rat tik i ti tuah kan vun maifa kha vun rel sila porh kha si lo i, i maw porh a si khal i yang ti ṭha maw? Porhnak ding cu porh a sual lo pi ti aw. Si. Kum 4 a si ve i, tuah kan inn i tu i hna ra ṭuan apartment ah kan um i thil in ra tuahsak a si lo le, mileng kan nei a si lo le tu i, Amazon tivek i thil ra kuat tu pawl kha kan vun biak ngah a si le a thawk ah kha cun kanmah in tidai kan pe ṭheu. I neta kha cun amah khan a cuh thlang. I kha kha kan zirh si. I an ra leng tinten punghman i ra leng tivek pawl khal kha a rak pe ṭheu i kan tivekin kan tuahmi an hmuh tikah cun kha kha, an tuah kha si mai. A ṭha lo an hmuh i si le cu a ṭha lo an tuah ding. A ṭha an hmuh le an tiin tuah. Cun hrekkhat cu a kaa rori kan sim ṭulmi um, hna rori kan sim ṭulmi um. I tahṭhimnak ah mi biak le ring deuh in bia aw ti vek, khavek tla ṭul. Ti anmah hman an thei pei maw ti vek i mi bia an um lo le, mi zoh lo i bia an um lo le, mi sawn lo rawi a zoh lawng mi zoh men ti ve. Ti kan, cun ti vekin mai eimi par i ṭuanvo lak ding, ti aw, thu, bal hlonmi ti vek tete khi zirh awk, inn lam ihsin zirh awk kha i a ṭul i Bible khal ah khin khavek tiang kha i zirh aw ding khal khan in forh in fialmi a si i cun ka run bet hrihmi cu mituisia Richard khal run ti i si upa vek cun si lo ding asinain an ṭhangso ding ah cun thupi tukmi cu non leuhleuh kha a ṭul. Kan sim rero ding. Ziang ruangah tile kan bo ah i kan nun, minung kan nunnak i thil thupi bik pawl hi kan non leuhleuh mi si cu. Nitin, nikhat ah voi thum rawl eina, voi hnih rawl eina, an thupi tuk mi kha si. Cun hnaṭuan a si le, nikhat in ni nga ṭuan ringring na. Cun a tikcu si le, nai 9 in zanlam 4 tiang ṭuan ringring. Nitin i kan tuah rero mi pawl khi thupi mi hlir an si. Curuangah khin, kan hi vek tete pawl kha kan tuah rero ding mi, kan sim rero ding mi an si i, cunah cun sia, Salom i run rel mi ah khan command thupek rori dinhmun ah khin hmun tampi ah khin kan hmu. Hi fale zohṭhat ding le kilkhawi ding le, innsungsang i lu bik dinhmun i, hruaitu dinhmun i kan cangvaihnak dingah. Cun mi hrekkhat nu le pa cu an kaa rori in an ṭongmi ka thei, pakhat cu mipa a si i pakhat cu nunau a si, innsungsang dang veve. Ziangtin an ti ti le cu hi pa khi zoh hnik aw. A nu le pa an tla an ṭhen aw. A nu in um i ziang khal a kilkhawi dah lo zo, a ṭhat dan khi. Kan fale kan umpi, kan kilkhawi nun kan sim nain a ṭha lo. Ziang hi hitin hloih nek nek ti khin tunaite ka thu theihmi a si i a ngaitu lakah atu nan tel men ding. Asinain Pathian i zaangfahnak kut kha Pathian i thupek thaw in kan rawi lo pei uh. Pathian i thupek kha cu thlun dingmi kha si. Nu le pa nun sim uh, zir uh, cu lo si le mitu i ti vekin lamzin pial dingin, sualral dingin kan zirh tluk a si. Israel pawl in ziangtin an rak ti ti le cu, na fa hnaṭuan na zirh lo le fifir na zirh ti kha si. Fifir cu an zirh lo nain sim duhmi cu. Ruang ve, nun kan sim lo, kan zirh lo le. Si, exception cu an rak um, Pathian i zaangfahnak i ruangah nun sim tuk lem lo i fel asinain i general a tlangpi thu in Pathian i ṭuanvo in pekmi cu sim rero, zirh rero, kawk rero. Cun thupi zetmi cu ti vekin siamah pawl in lo kawk hai seh ti vek, pastor in lo kawk hai seh ti vek, midang i kawk ding i ret duh kan um. Cun hrekkhat lala le cu midang in kawk ding le kan siang lo, kanmah le kan kawk cuang lo. Midang i kawk ding in le an um. Kanmah i ti midang an vun kawk deuh, an sim deuh le kan siang lo, kanmah le kawk hna kan thiam lo. Ti kan cuh lo li ding. Hleicen mi lakah tla cun, ti mi lak i an tlanlen mawi lo tla cun, a cuh hmaisa bik tu hi nu le pa kan si. Ziang ruangah ṭuanvo neitu bik kan si cu. Cutikah cun khati kan vun cuh tikah khan a langmi cu midang nu le pa lo le midang hrangah aw, inn lam khalah hin a rak sim si ding ti te tal tla cu a lang. Ti lo le, an ti sual hmanah khan kan ngaidam. Kha kha khat lamah mitui kan ti vekin innsungsang humhimtu kan sinak pakhat kha si. Cu kan nupi ah mitu a van kir sal, kan nupi tiak tla ṭong ṭha lo le, iang iang an ṭong tam tuk ti vek le kha kan mit vekin maw kan ti cu ti lo, an ke vek tla kan tham lo le kan sik lo le pasal lala man cu tiin in humhim. Cu kha humhim awknak pakhat kha si. Ṭong lo ding mi a ṭong pang maw ti vekin. Cu vekin kan fale khal kha midang lak an tlan tikah cun kan humhim dan pakhat cu kan kawk lo le midang i kawk hlanah, midang i sim hlanah lo le, hrekkhat tla cu an taksa rori, an ruang rori kha ek inn ah maw kan hruai, fianrial ah maw kan hruai. Cutikah cun anmah hrang khalah a ṭha, midang i an hmuh sualnak ding khalin kan humhim a si timi te kha ce a thupi tukmi cu kan non rero pei uh. Ti kum 10 simi fim deuh an um ding i, kum 5 simi fim mai an um ding, a bang aw lo ding. Nan non rero kha khi a si timi te. Se cumi ah, Bible sung khalah, Christian nun dan zia, kanmai Lai Bible ah khami zan te ah cun he, ka vun duh zia te, Christian nun dan ziaza le zirh awknak thawn cawm uh ti si cu maw? Mi pakhat rawl ve khat pek ah ka cawm kan ti thei lo cu. Cuti vekin an pitlin tiang i kan pek lo ah kan cawm kan ti thei. Cu vek khan mitu te ah, fa nun zirhnak ah keimah kha le ka zuam rero mi cu nolhnak ding thu ah mitu ah sia zom in sim rero zo. Cumi ah, thinsaunak kan ti pei cu maw? Tungai maw thuphan sim aw ka ti la, pacang pakhat kha Pathian hnenah thinsaunak in pe aw tiah a dil rero, Pathian in faphiar mipa pahnih a pek cu teh an ti maw? Cuti vekin kanmai sanctification maw, kanmai thinsaunak, kan zirh awknak hrang khalah thil ṭha a si. Cule consistency timi a thupi zet, ti hlah ti kan timi kha, ziangtik lai caan khalah na ti lo dingmi a si ti kan kham maw? Cumi ah kan voi hnih khat hmuah a kham si ne ta le, kham lala si lo ti a si le, himi ka tuah ngah maw ngah lo si timi kha an vaivuan thei. Curuangah consistency kha kan neih a ṭul zet. Cule ti hlah ti kan khammi lawng kha si loin an ti dingmi kha intentionally kan ti pei cu ti, kan hmuh a ṭul ti lo ding kan ti rualrual in an ti dingmi kha kan zirh a ṭul timi te kha ka vun bet duh i, cumi ah hin, hinah cangantu khal i thupi zet i a retmi pakhat cu an thinlung kan neh thei lai ah khan himi nunzirhnak kha kan thawk a ṭul, tiah a ti i, cumi ah tui John Wesley le Charles Wesley te i an nu khi fa 19 a rak nei i, tam zet cumi ah a hrekkhat zik lai tla cun thihsan nain a fale kilkhawi dan thu thawi pehpar aw i, midang i an suh tik i ca a let salmi ah hmaisa bik ah an thinlung kan neh, a ti. Cumi thinlung nehnak kha an tette lai ah khan ol bik a si. Upat hnuah kan tlai tuk i kan ti nawn lo ding ti lam kha si loin, thil ṭha lamah cun tlai cu um lo nain, tuini ah fale nau no a nei lai hrangah tla cun kan theih lo le kan rak ti dah lomi a si, tu ihsin an thinlung tu ihsin kan neh dingmi kha a thupi zet timi kha ka vun bet duhmi si sehla. Pakhat te thinlung na vun ti hi tawk hi a nganmi te ka duh tukmi cu. Thufim bung 23 cang 26nak ta tla kha la i ti, ka fapa na thinlung i pe aw ti kha si. Cucu thufim i muril bik, thufim i khaikhawmtu bik khal a si ti si i. Hinah cun na thinlung i pe aw, thinlung pek cun zate pek a si. Cunah cun an thinlung ngah ding ti si a si lomi a run rel zarah khan. Cumi ah khan a vun betmi cu ziang si ti le cu a hmaisa bik kan fale thinlung kan lak dan ding first step cu kanmah in kan thinlung kan pe ding ti kha si. Tio, kan thinlung kan pe ding, cuticun pa le fa karlak ah khan ziang kan ti ding. Kungkai awknak, laicin awknak, naihniam awknak thuk zet a um ding. Ti, nel awknak, upat awknak khal cu a tel ding nain thupi bik ah hin ka pa hin i duhdawt ti kha nun kan sim, kan zirhnak le ti kan kaihhruainak ah khin a um tengteng ding cu. An thinlung kan ngah ding cun thupi zetmi cu kan thinlung kan pek hmaisat a ṭul. Kan thinlung kan pek cun kan caan a rak um mai ding. Tio, tikcu caan kan pe mai ding. I thil dang tla a luang cih mai ding. Cuzat ti kha siseh ka bet duh betmi. Kan relmi, tuzan kan, tuiṭum i kan relmi sunglawi khal siseh, hmasa kan rel zomi pawl cu lo theih lo in kan thiam aw thiam aw kan tuah tlangpi ding ti tla cun ka ruat ko nain, tumi kan run rel dingmi hi cu kan daithlan bikmi le a tuah ding khal siseh har kan ti dingmi tiah hin ka ruat i, curuangah khan kha a ngantu khal siseh guideline pawl tla kha in tuahsak te khan kha, kan ṭuanvonak kha tawi tein kha nitin tuah ṭulmi kha mal a run ngan i, siasang nangmah i thiam dan le ṭha na ti dan tio, tawkah khan kha tlangpi thu in ziangtin si innsang biakkhawmnak kan nei dan ding timi kaihhruainak kha general guideline kha a simi cu ṭheh hnu ah suggestion a tuahmi tio, ruahnak a pekmi tla kha thupi zet in ka thei, cu lo le khan kha tuah thiam lonak ruang i ziang ka pei, an in umnak te tla suak thei khami ah khan kha ṭha zet zet ruahnak a pekmi tla um khami thawn ram base cumi ṭheh ah khan kha sia zom khan, kha innsang hruaitu leadership kaihhruainak hi office ka pei cu ṭuanvo kan neimi tawk i run nganmi prophet cu ṭheh hnu ah puithiam siangpahrang kan sinak kha na run pe leh ding i tio, cumi hlan te khan kha tawk khan kha a tlangpi cun zumtu pitling pakhat felfai ṭha kan si ahcun, okay, kan fale cu innsang ah Pathian thu kan hruai ding, Bible kan siarpi, thla kan campi ding ti cu tawk i hmasa a rel ahcun theih tlangpi cu ka si ko nain, nan rel thla sualnak um cuang lo nain, how ti khi kan buaipi zet in ti tla ka ruat si le, cumi how hlan ah khan kha nangmah in rak siar ciami tla um pang maw, na theihmi maw, mi sung kha le um pang si le, a theology zong kha si, tio ṭha na ti zong, ziangahtile why kha tla kha vei hnih kha le a thupi ṭha te kan theihnak tla cu tampi ko ding nain, nangmah na rak theih ciami kha um pang si le, na duh le the why tla cu na run sim ding nain, tawk i a run nganmi guideline tete pawl hi a rak ngaitu hrang khal siseh, ziangtin si, rak piangthar ngaingai tu rak si ah tla cun tio thu kan sim awmi khan tuah duh cinak le cu rak tuah duh tuk ko nain tartahak tla tampi rak um thei tio. Cumi ruangah khan khami a guideline timi le ziangtin si man mual nei zet i effective zet tuah theinak dingah ruahnak a pekmi suggestion te thawn tio run hlawm thei pei ma. Cumi ah mitu in run sim duakmi te kha vun rel tel thotho sehla. Innsungsang dinhmun i Pathian kan biak thei dan timi ah khan phun thum a run ngan i cumi ah Pathian thu nitin te maw zirh awknak, cule khon thlacam tlangnak, daily prayer neih tlang, thlacam tlangnak, cule pathumnak ah cun amah thangṭhatnak ti hinah cangantu tla cun i Salm hla sahnak ti khan a run ti i, tui Mirang website hrekkhat pawl ah tla khin tui Salm hlabu kan neihmi 150 pawl kha aw thluk tla bun tahratin khi sak dan khi a um cu ti. Mirang kawhhran hrekkhat ah cun singing psalm ti rori in psalm khi an sak i, kannih Laimi hrangah cun Psalm 18 hlai kan neih ka thei, Psalm 84 pawl, Psalm 100 te pawl kan neihnak a mal zet. Cunah himi cekci cu a harnak zon khal cu um ding nain a thupi bik cu Pathian sinak phuang langtu, a tuahmi phuang langtu hla pawl kha, cumi tal cu kan sahpi theimi phun thum a si. Himi sung hi pakhat lo le himi sung pahnih a zate a pathum kom khat a si thei. Cun innsungsang tinte in Pathian biakkhawmnak kan neih dan hi a bang aw thluh lo ding. I a hmaisa i cangantu in a timi cu, annih cu i ṭhimnak ah zarhkhat ah hin zan khat hi nai 1 sung caan la in ka fale kha le anmah hlasak duhmi kha hril theinak chance ka pek a ti maw? Cule Bible siar dingmi tete tla kha i anmah te siar dingmi kha assign a tuah ti. Cuti vekin zarhkhat ah zan khat kha rei deuh kan hmang, cule zan dang khi cu thlacamnak lawng ti vek tla khi a si i, sian zarhkhat zan khat cu hlasaknak, Bible siarnak, thlacam tlanak a kim in kha ti khan kan tuah a ti i. Hinah Joel Beeke i sim ve thungmi si le khon cu kan tuah caan reipi tuah ai in nitin te minute 10, 15 te, punghman te tuah tla kha a ṭhatsawnnak tla um ti tlan a ti i, ziangti vek zong kan va hmang kherkher a si khalah kan hman ding kha, caan kan hman tlang ding hrimhrim kha thupi mi a si i, cumi zawn ah timtuah dan thawn guideline te herh, mi bawm zet ding tiah a ngaitu hrangah ti. Hinah hin cangantu kha a run ngan lang i a pakhatnak ah cun timtuahnak kan nei ṭul, innsang pa in timtuahnak kan neih a ṭul. Hi innsang biakkhawmnak ah ziang bungcang ka siar ding i, cule ziangti vek te in thazaang ka pe ding timi timtuahnak a neih cia ṭul kha kan sungkhawmnak kan nei dah lo in nei kei uh ti khal i Bible kau cup co hawl, khuasak kha Bible kha ti hawl cop cu a ngah deuh lo ding a bang cumi ah maw? Si, cu a pahnihnak ah cun saupi tumtah ciamco ai in tawifel famkim kha bah zuam sawn ding. Kan tuahpi, kan hneknak in kan fale kha kan ninter lo le kan rimter kha a theihmi si. Cu ruangah a sau tuk kha a ṭul lo. Minute 10 lawng tla si thei, zinglam vial tla si thei, zanlam vial tla si thei maw? Kan ti tam thei sinsin le khon cu a sualnak um cuang lo. Nain hmaan hmaan tein kan tuah thei dingmi kha tumtah in ning tuk lo dingin caan bikhiah thiam zet kha a ṭul ti ai si. Cun pathumnak ah pukmawh kha thei tawk in hrial tum ding. Tuṭhimnak ah khe ni thum zan tinte va si bang ta sehla, a cimi zan cu, a tuiṭum cu ka man deuh lo ti viak te. Ai, kan skip men ke lo le, na kan ṭhawn ke ti vek i pukmawh kha voi khat kan cohlan pang si le khon cu pelh solh lanta kha ol zetmi a si. Curuah himi hi innsang kan neih dingmi hrimhrim a si, tiin khami hrang hrimhrim ah khan caan kha kan bikhiah cia ding hrimhrim kha thupi zetmi a si. Cun palinak ah, cuti kan ti tuṭhimnak ah, se Pathian thu kan zir awknak ah a cang le hun duhsak tuk ruangah na tuk tlai sim awk pang a ol te. Cuti kan ti ruangah kan sim lo ding ti si lo nain a sim dan kan thiam a ṭul. Pathian thutak kan sim kan zir aw timi kha kan fale khal i rak theihthiam ding in ti le thusim ve te hrekkhat tla cu thinheng bang khi um ṭheu cu maw? Cu viak tuk si loin kan fale punghman te kan biak dan vekin cun a si ko ding nain kan simmi i pa lala in a thupitmi a si zia kha kan sim dan ah kan langter thiam a ṭul timi te kha maw? A nemnak ah a nem nain aw nem ti ruangah thupi zet i sim dan kha um cu. Cumi tete kha kan fale pawl i rak ngai nuam ve ding, rak ngai thei ve ding le theihthiam thei dan ding tein kanmah simtu khan kan sim thiam kha a ṭul tikah pakhatnak ah a vung kir sal cumi cu timtuahnak thawn a rat a ṭul. Himi hrangah timtuahnak caan kan pek awk hrimhrim a ṭul timi te kha si. A dang khami suggestion na van feh hlan ah khan kha ka van ther ve duak ta ding i tio, ruah mi kaih lai tuan na tlangpi a relmi ah khan kha pahnihnak i Kawl ṭawng an ti ṭaih sai khun hluan ti vek i mah tla rak ṭaih sai tu pathumnak hrawng tla um ve kha. Si pahnihnak khalah siseh, khatawk i reason a pekmi ah tio, pahnihnak in a relmi, family kan biakkhawmnak tikah khan kha tawi famkim kha a ṭha na timi kha thupi zet i, ziangahtile fale kha Pathian thu kanmah theihnak cin vek an rak ruah thei lo caan tampi um thei tio, an ruahnak khan i kha hnaihnok awl a si tiah khan kha ning lo ding khan kha timi na relmi te kha ṭha zet ka ti. Tahṭhimnak a van relmi cu nitin punghman te i minute 20 na tuahmi kha kan phahphah in minute 40 na tuah ahcun a ṭha sawn a timi te consistent tu na kan rel ve tio, fale neitu tla nan si, nun simnak hmanh ah khan kha ṭha i cuvek ṭhiamṭhiam in tawk i Pathian kan biakkhawmnak khal ah siseh, mi a ṭha a ron timi te kha cule khon reason timi hi zuam rori cu a ṭul ngai ko. Minung lam ah khan khi minung lam hmuhnak zawn cu reason ṭha zet zet hmanh ah va um caan tampi hmanh ah khan kha punghman vek kan van tuah thei lo hmanh ah a hlan i minute 20 lai na tuah thei lo hmanh ah a rem lo tawh va si lian lo hmanh ah minute 10 tal te maw tio van hawl ṭenṭa ve ka ti pung consistent thei ding khi a thupi zia timi mi ka von siar le in ron hlawm mi sung si keimah hrang khal in challenge zet ka ti pe. Ziangahtile nunnak timi cu ziangtinkim kha kan plan thluh cia tikah emergency tek cu um thei tuk ko ka ti ve. Cuvek a si hmanh ah khan kha thinlung in khe himi hi a thupi tuk ti thupitternak khan tuah thei ding tengteng khal in siseh, kan zuam kha thupi zet cu lo le daithlan a ol zet timi te kha ka thinlung ah um zet timi kha ka ron bet ta tu. Asile ron pehsak lo lo tio. Himi sung ihsin Bible siar and suggestion tio. Cu ṭheh hnuah thu fale hnen i advice le instruction a von pek te, ziangti si kan sim dan ding, cu ṭheh thlacam khal a si, ziangti si thlacam dan ding te tio. Hi vek pawl kan zir awk hi taktak te cu biakinn i kan zir awk ciamco mi hi inn sai rak zir ding mi si. Ka von, khami sin ka thinlung a rak suak ka von thaw ta sehla kha voi tampi cu inn lam i kan tuah paih lo mi hi biakinn ah kha zir awknak kan hmang cu. Taktak ti cun Pathian thu sim ti vek tla khi maw, Pathian in kawhmi an in ahcun kha amai sim ding tlangpi cu kannih cu kha mai innsang hmanh Pathian thu sim paih le Pathian hmai Bible van siar thaw timi mai hmuhmi hmanh mai innsang hmanh hlawm paih lo mi pulpit par midang hlawm ka paih tuk timi cu ruah ṭul ka timi si, a pin deuh men ning nain mi cu kan kawhhran pulpit par ka sim dai ziang ka ti pei. Taktak so kho kan von ruat le cu thil ṭha tuk, thil man khung tuk na hmuhmi khi midang pi na sim hna, na innsungsang na sim hmai ding ka zum. Tahṭhimnak ah warehouse ah nan ṭuan khawm ding i hmun dang ihsin hmun dang ah hnaṭuan awl sawn, nuam sawn, na lahkhah double lai lo peknak hmun ah um sehla midang pi tlang na zat hlan na unau na sungkhat nai bik hnenah hnaṭuan nan thlun hmaisa ding ka zum cu. Asinan ziangah so Pathian thu hmuah le thaw kan ti, Bible kan siar sim ding kan nei kan ti fawn i innsang Pathian biakkhawmnak mai innsungsang mai nufa mai duhdawt bik ne hmanh i sim paih lem lo i pulpit par tengteng sim duhnak ti vek maw? Cu ṭheh hnuah cumi thawn pehpar awk in kan fale te tla caan kan pe hmai lo kan titer ṭul a si vei hne kan thimnak an zirnak kan ti ko nain hi vek caan ah khan kha innsang khawmnak khan ziangti si thlacam dan ti vek maw, ziangti si hla kan sak dan ti vek zir awknak caan tampi um cu. Himi hi kan daithlan tuk tikah khan kha kanmai innsang kan daithlan mi kawhhran kan ron push tum ciamco tikah khan kha thil ṭha vek a bang nain neh hnu khal i ziang ti pei buainak suakter thu ah cang tampi ṭha cu vei tampi ah cun khi caan cu awk duhnak men maw ti kha vek phunphun ah khan kha khi Pathian i kawhmi pastor i ṭuanvo neihnak hmun tiang khi mai kuang lo tiang va nor duhnak tiang hmang khi a suak thei ti kha malte sau deuh in kha ka ron ṭong pah ta dawk i a si, a si, a Solomon te mi sung ihsin advice a pekmi tete pawl kha ron ta. Thlun ding tete i tuah dah lo kan si khalah, a tak tuah zo kan si khalah, hmual nei tuk lo rak tuah tla kan um ding i ti keimah lala khal in siseh, a cang le khon khi Bible vun siar ta hi a sawt lo tuk ka ti, a cang le chapter 2 zat tla ka siar ṭheu zat tio. Na ha pang hel tak fang nei lai tla cun an rak van i mi viak van puak dai te nan tau thei lo thawn kha. Hina hina keimah khal thazaang nga zat a timi cu Bible bung cang hi a si, kan fale an pi tin le tin lo tan a tampi a seng ding i ti. Cang 10 ihsin cang 20 kiangkap kha siar ding in a tumtah ṭheu aw, sau tuk a si le tu ti vekin an ning thei ti. Cule khon innsungsang cang thei tawkin teltlang thei dingin tuṭhimnak ah siar tlang vualvo lo le an siar ve dingmi bungcang tete khan himi khan a siar ding ti vekin teltlang khawm thei thluh dingin khan tuah zuam ding i. Cule Bible kha kan sim kan zir awk tikah ki pa khan Pathian thu tuk thei, a sang a niam va si kha le cang thei bikin theihthiam ol dingin felfai tein kha sim thei kha zuam ding si. Cule innsungsang midang pawl tla kha an tel ve theinak dingah thusuhnak ti nei awk ton tete tla kha kan tuah thiam kha a poimawh. Cule nunpi ding timi thu ah Bible bungcang thuṭhimnak Israel pawl thuanthu vun sim bang ta sehla, cumi tawp luanli kha si lo in, cumi thawn ziangtin ha kannih in teh kan nunpi dan ding timi Bible thawi deng aw tho si in cuvek tete kha kan sim thiam a ṭul i, cun a ṭul a si le kan simmi kha fiangfel sin dingin amah Bible thuanthu lala tla kha hmang i simfiangnak i tio hman ding tla kha kan thiam a poimawh zat i, kan sim dan hrimhrim kha hi duhdawtnak, anmah duhsaknak thawn kan sim ti ding kha, kan simmi kha in hmuh ding, in theihthiam ding poi zet. Cun thlacam thu ah hin hinah hin ngantu khal hi tawifel famkim in a ngan i, saupi cam ciamco lo ding a ti. Minute 5 tlun tla cu rei hlah seh ti si kan thlacam hi maw? Be short, ti si cu. Tawiter aw, direct na cam duhmi kha cam lohli mai aw, khi hel kual ciamco ṭul lo ti ai pan te maw? Na cam duhmi kha direct in cam mai aw. A cang cang le khawn cam kir rero si loin thil dangdang hrang thuṭhimnak ah, Pathian thangṭhatnak thlacamnak, sualphuan thlacamnak ti vek pawl ti aw, lungawi thusim thlacamnak, dilnak ti vek pawl kha, cuti vek tete kha thleidanter dan le cam dan kha thiam ding kha a si i, cumi pawl siseh, cun hlasak ding thu khal ah hin a thu, a music melody mawi ti ai in kan hla kha thutak khengmi ti aw, a ziktluakmi hla kha sakpi thiam dingmi kha, cumi kha in forhfialmi pawl a si. Sia ka ṭong sau zawn an phak ka vun bet duhmi cu, keimah lala kha si voi tampi ah ka huam lo caan a um. Cumi ah khin innsungsang nu tla hi kanmah bawmtu ding i Pathian in pekmi si. Keimah lala kha si voi tampi ka huam lo caan ah hin, a tuan cu ka vun ti caan khalah, innsang nu in vun sawm a si le kan tuah cingcing caan khi a um maw? Cun kanmah kan thiam thluh ruangah tla a si lo. Ei, kei Bible ka thiam dah lo, ka zir dah lo pi ti, cangan ti a timi cu, Richard Philip a run timi cu, okay, na tuah dah lo, na thei dah lo a si le, tu ihsin a student of the Bible ti, Bible tawng ta nangmah kha na si thok thlang a ṭul ti kha maw? Kan biakinn i kan pastor pawl sermon mi tla khan no kan rak lak ding i, innsungsang khawmnak kan hmang thei. Cun hiti viak devotion cabu mirang siar thei tla cun khi family devotion cabu tla tamtak a um i, cu viak tete tla kan hmang thei. Lei ding kan theih lo si le himi kan video comment lala kha in sut thei ti. Message khal in message thei i kan bawm awk theinak zawn ah khan kan bawm aw ding. Yo, siseh ka run ṭong sau zo cuti ka tawp ding i. Himi cu bet ding a to, himi to, a ngami pawl ah khan kha hla thu kha a run remi ah khan kha tio, hla dik, doctrine dik a remi pawl ah khan kha. Himi nih khi an upat hnu kha si tio, yang vek si hla nung timi khi ol te kan zirh cih cu. Thlacam dan kha siseh, biakinn ah lo thil a tet lakah maw ka fale ca an pe ngah lo ti ve ai cu innsang si thlacam dan te kha rak zirh cio lo. Aw, ka nu le pa thlan cang te yang vek ṭong fang si an sa li, yang vek si an hmang timi pawl kha. Pathian thu kan zirh awknak tla si cu maw? Takcun thla kan cam tikah Pathian kan bia theology, Pathian thu kan zirh awkmi si thotho cu kan ṭongfang hmanmi pawl kha si, kan zirh awknak a si dih khan kha a ṭha tuk. Cu ṭheh hnu ah ka buaipi tukmi khal si, neta bik hi advice a pekmi thil, feeling za, thinlung za te thawn hla sak ding a timi kha maw? Pa tampi ka hmu i an hmur hi a phun fangfang maw ti ding hi ka hmuhmi tam te khan kha, cuti kan fale hla sak lo tukmi hi zon ning um deuh ra tla si pei maw ti ka ruat phah i, hla von sak uh kha, kan hla ka sak kho ning maw ti von ti aw khal i, nauhak hmur phun fangfang khi tor khi hmu ding tampi um ti khan khi, himi hi inn ihsin kha kan rak sahpi lo ra tla si pei maw ti ka ruah ding tampi um ka ti pei cu ti aw. So innsang ihsin hi pa rori khal in seh, Pathian hla sak hi thaw ti, Pathian thangṭhat nuam ti mi hi an mit hmuh rori kan sahpi ahcun lo thei lo mi hna bin kan rak khawmnak hmun kha si hla sak te kha thaw si den sak thei ve ko ding timi te kha mi ruahnak a ron pekmi kha ka thinlung i ron tham zet i. A si le hi tawk khan kha sia zom. Innsangpa i ṭuanvo kan nei cu Jesuh Khrih cawng in tio, kan ṭuanvo kan neihmi cu mi sung ihsin prophet a sinak, prophet sinak kha yang vek a si, a si, prophet nih yang mi si ṭuanvo nei i cu ṭheh hnuah puithiam a sinak zawn ah pa dinhmun in yang mi si puithiam sinak ṭuanvo kan neihmi, siangpahrang sinak zawn ah yang vek zawn ṭuanvo kan nei timi te a run ngami te tawi zawn kha siseh nangmah ṭha an ti an run hlawm ning a lo sawm. Himi ka sim hlanah nan simmi sin ka thinlung ummi te ka run bet duhmi cu. Hi vekin thupi bik cu, himi kan fale hi, a run nganmi khalah a tel i, kan fale hrang i pa um sun hi kanmah kan si ti kan thei ṭul. Cun cui pa kan sinak zawn ah Pathian nih ṭuanvo in pe i, cui ṭuanvo in pekmi ah khin ziang a tel ti le cu rah ṭha a tel i, lo le hngong dingmi a nei i, cui a hngong dingmi cu leitlun kan dam sung hrang, an dam sung hrangah pakhatnak hngong, cu hnu lawng si loin kumkhua dai in a hngong ban. Cumi kan theih a si ahcun tikcu caan kan hawl tengteng ding hi. Hitawk i tikcu caan an pekmi, upama tla cu breakfast ei caan ti vek, zanriah ei caan ti vek tiang hmanah khin tikcu caan hawl theih ti kha a si. Curuangah tikcu caan kan nei lo vun ti khi ngai cun kan hawl lo ti sawn ding khi kan si ṭheu timi te kha vun bet ka duh i, asile mitu ah khan Sia Richard i ṭongmi te kha ka timlammi a tel lo nain tui a run sim zarah ka thinlung ka run peh ding i, cawng timi te kha, Jesuh Khrih cawng timi hi a thupi tukmi a si. Khristian nun cu khatlam ruangah cun cawn nun a si. Nauhak in leilung tlun nun cu cawn awk nun a si. A ṭha kan cawng ngah maw, cawng ngah lo. Cawn ding i ṭha bik cu Jesuh Khrih a si i, Paul in Jesuh Khrih ka cawn vekin i cawng uh a ti i, a Paul cawn kha a netnak a rak si lo i, ṭhak thei kan zoh le Jesuh Khrih cawn kha a si. Cun Efesa ah cun Jesuh Khrih cawng uh ti lawng hman si lo, Pathian cawng uh in ti si. Be imitators of God, Pathian cawngtu si uh ti si. Asinain kannih zumtu tampi cu ziang tin so Bible i in ngansakmi cu kan nun thei ding, Bible vek cun deacon ziang tin so Bible vek pa kan si ding ti. Anih Bible cun a Pathian rori Bible ngantu si cawng uh in ti. Ngantu bik a Pathian rori a Jesuh Khrih khal. Cucu cawng uh in ti cun kan ṭuanvo cu cawn ding a si. Cun cawn theinak dingah khan a Bible in pek lawng si loin amah nunnak in pe, Thlarau Thianghlim in pe bet i kan tlu lut aw ding kha si. Tio, amai in control ding i kan um ṭul. Efesa bung 5 ah khan kan nung khalah khan kan rel zomi a tel in ka thei i, pa in fate hrang i pa ṭha, fa in pa hrang i fate ṭha, nupi in pasal hrang i nupi ṭha. Cumi kan si theinak ding hmuahhmuah ah tuizan kan subject si le cu pa ṭha, pasal ṭha kan si theinak dingah cun bung 5 cang 18 i thlarau i khah kha a thupi bikmi cu a si. Thlarau i control, thlarau i uk, thlarau i in uk theinak dingah cun thlarau in hmanrua in pekmi pawl Ca Thianghlim kan ei ding, kan rawl a si, kan tleu a si, kan thazaang a si, kan letnet, kan raldonak khal a si, kan ziangkim a si Ca Thianghlim kha. Cumi kha thupi zet a si le Ca Thianghlim in Jesuh Khrih kha profet, puithiam, siangpahrang dinhmun in in ngansak lawng si loin kanmah khal kha profet le puithiam, siangpahrang dinhmun kan sinak zawn a um i Jesuh Khrih cawngtu kan sinak hrimhrim ah cun a phum a sinsin ding si khawh. Asile profet pawl dinhmun in innsang ziang kan zirh ding? Profet cun Pathian thu a sim, a zirh si khawh. Voi tampi cu profet kan ti le ve te cun hmailam thu reltu lawng kan ruat ṭheu. Lam lam a Bible la lai profet pawl ko a liamcia thu tla an phor i a liamcia in a tu nun an sim, an zirh i cumi a si lo le cuvek nan si ding tiin hmailam thu an sim si. Curuangah profet i hnaṭuan cu Ca Thianghlim hmangin a liamcia, a tu le hmailam thu pawl kha an buaipi i mi nun an zirh i mi nun an sim a si. Cun ahcun Ca Thianghlim zate in Paul i a ti vekin kan zirh aw ding a si i, asinain kan fale innsungsang ahcun family worship te ah khan tisik cun kan zirh thei lo ding. Asinain a tlangpi thu in hitawk in sim vekin major theme an ti i a tlangpi thu in kan zirh thei. Genesis ihsin a tlangpi thu in sual thu, rundamnak Genesis in Pathian ih a rak tumtah cia. Cumi hrangah khua a khang, a cangvai, a zaangfahnak lawng a rak si Abraham a kawhnak khalah. Joshua bung 24 kan zoh le milem bia innsungsang lo le Pathian dang bia innsungsang an si lai in a ko ti vek tete. Pathian ih zaangfahnak, Pathian ih tumtahnak khami tete kha ti vekin cumi zirhtu ṭha kan si ding cun tlawngta ṭha zarhpi ni ah pastor hnen ihsin kan zir ding. Efesa bung 4 lam ih pastor in peknak khal kha kannih tuizan ih kan subject si pa pawl in kan innsungsang ah Pathian hnaṭuantu ṭha kan si theinak dingah khan a si. Pathian ih pastor in pek kha pa ṭha kan si theinak dingah, pasal ṭha kan si theinak dingah a rak si. Cun ahcun kan ṭuanvo kha Sia Salomi in sim zo vekin Pathian thu sim zirh kha a si ruangah Bible pumpi a tlangpi thu in kan thei ding. I cun a pahnihnak ah cun Pathian thu kan zirhnak ding i ṭha zetmi cu Pathian thu thiam pawl in felfai zet i an nganmi a um hnuai hni. Mirang thiam lo hrang khalah Kawl in hrekkhat in an letmi um. Cun Lai hi cun, Falam hi cun a um tuk lo. Nain Mirang thei deuh tuah America nih um pawl hrangah tla cun tui catechism an timi thusuhnak le sannak tu hi upa Sunday School ah hin kan biakinn ah ka zirh rero laimi fang a si i, tahṭhimnak ah Pathian zo a si ti vek, milai hrang i tumtah bikmi ziang a si ti vek, tawi tete in ziang ruangah so Pathian hmai misual kan si ti vek maw? Kha vek tete rundam kan si theinak dingah ziang ti, tawi tete kha vek tete kha innsang ah kan zirh aw. Minute 10 sungah khan thu hnih thu thum te kan zirh aw ding. Cule kha kha kan non ding i kan baihat thei si a ṭhatnak cu. Cutiin Ca Thianghlim kha fun zetin, tom zetin, thupi zetin doctrine ṭha ṭha kha kan zirh thei, baihat theimi khal an si. Culawng si loin Pathian thu prophet dinhmun in kan zirh tikah Bible sung i prophet pawl khi ziang thawn an khat, alhnak thawn an khat a si, passion. Tio, an sung meisa alh in a alhmi a si. Curuangah Pathian thu kan zirh tikah phur lo vekin kan zirh lo ding ti ai ka si. Cun mitui kan ti vek, kan fale hrang i pa um sun kan si. Pathian i ti vekin Pathian i laksawng tum bik kan ti i, tio, an birthday caan hrawngah thlacam caan ah, asinain Pathian i laksawng tum bik vekin tikcu caan kan pe lo. Kan hrangah a hlu ngaingai lo, a sunglawi ngaingai lo. A hlumi, a sunglawimi cu ti vekin tikcu caan kan pe, kan thinlung kan pe. I cunah phur zetin Pathian thu kan zirh ding, taima zetin kan zirh ding timi te tla a thupi zet. Culawng si loin duhdawtnak thawn ti kan zirh ding. Hitin Pathian thuthiam J.C. Ryle in a rak timi cu, "Love is one grand secret of successful training," a ti. Ci a vun bet i, "Soul love is the soul of all love." Cunah cun hi hlawhtlingmi training pek awknak thuthup cu duhdawtnak a si e, a ti a si. Duhdawtnak kan neih si ahcun, duhdawtnak thawi kan zirh a si ahcun, kan hlawhtling ding ti kha a si. I cunah a vun netabik ahcun, prophet dinhmun in Pathian thu kan zirh tikah, amah Jesuh Khrih in leilung tlun a tlanlen khalah khan a zirh men lawng si, a nun rori kha cawn ding kha a si. Curuangah ziangtin a ti, "Ra uh," a ti, a sawm si. "Ra, come and see," ti kha si. A zirh e, oh, a zirh tuk, a san cu lawng si loin a nun a tuahmi sual ziangtin si a tawng. Ti, mi in hnonmi pawl ziang vekin a cohlang ti vek pawl. Cun amah soiseltu, amah dotu ziang vekin a ṭongpian ti kha an hmu thluh a si. Cunah cun prophet dinhmun in kan zirh tikah cun kan nun in, mitui kan ti vekin, kan ti sual pang khal si le, kha khal, aw, ka ti, kan fale rori, kan nupi rori khal kha ngaidam kan dil ding, kan sual kan sir. Aw, ka pa hi a tling ve lo, asinain ti sual sirmi pa a si. Ngaidam dil ngamtu pa a si ti kha si. A ṭul ahcun mitthli tla a tla ngam ti kha si. Ka thinlung i tu tiang a tangmi cu ka pa in kan upa bik hrang i thla a cam i, sorry, thla a cam hlan i thlacam a ṭin piah i a ṭah nguingau kha tu tiang ka thinlung ah a cam a si. Kan innsungsang thla kan cam ah kan upa bik Thailand ah a feh i a piangthar lo pang ding aw timi te a run sal i a ṭah ruangro kha tuini tiang ka ti. Ka pa kha ka vun zoh kir sal tikah a va nu ve ka ti lamlam lo. Ti, a va ṭawnṭai ve ka ti lamlam lo. Ti, pacang ṭha a si tiin a ṭahnak a mitthli ah khan ka hmu daih sawn kha si. Cun puithiam dinhmun in a thupi. Ka men a feh hlan te ka run lo. Oh, sorry. Bet lio khan kha a ṭhat ka ruahnak run suak ve ti khami ngaithiam na timi ah khan kha tu example ṭha zet in run hlawm in ma bulpak thuanthu thawn. Cumi thawn Pathian mi pakhat zet tu pek te khan kha Joel Beeke le Paul Washer kha interview an tuah awknak khan kha himi ngaithiamnak thu thawn kha a run relmi kha ka thinlung ah rung lang zet i cumi ciang mi si ti le cu ka fanu kha thinsaunak thu ka zirh a ti. Asinain ca ka tuah vek, ka tuah le khan kha, iang ruangah si maw kha, kha a ra khan kha, rak thinheng in kha ka rak biak a ti. Sinain hnuah ka va feh sal, a room ah ka va feh sal i ngaithiam ka va dil i ti. A pa poi lo pi in ti, ti. Asinain a timi cu, ai, a si lo. Keimah khal in ka lo zirhmi veng ka tuah lo pi, in ngaithiam aw ka va ti. Aw, ka fanu ka lo ngaithiam ti kan pom aw ti te khi. A khai. Kan ti sila cu, kan ti lo lo, kan ti khi, a. Khi na ti zo ve pacang ṭha timi cu ṭulnak hmun ah ka pe cu tio hi vek zonak in ka zoh ṭhim ning in kan nunnak hi a lang ding timi khi cutikah khan khi mi lak hnen an va ti kha an ka sin a har nawn lo ding cu maw? In rak zirh lo tu khan kan nih hna cun har tuk ve kan ti keimah dinhmun ka van rel si maw? Har tuk ve kan ruahnak khi tampi cu ziangahtile kan rak hmuh ding tampi um lo ruah ta si cu kha mi te tawng khan a ron rel mi kha cu ṭheh hnuah na pa i thu na ron simmi thawng kha mi thinlung a tawng zet timi te ka ron bet ta. A si le tio puithiam thu ah khan ron bet sak sal he. Si, mi tu khalah Sia Salom nih a sim zo i awm ang tawk cunah ka run rel tam lo ning. Puithiam dinhmun in Pathian thangṭhatnak lam ti, Pathian i sinak te khi a thupi tuk i himi khi kan zirh ṭul. Ziangahtile mipi thla, Laimi thla kan cam, Laimi level in ka rel ding i, a khin a mal zetmi telmi cu adoration le thanksgiving. Thanksgiving cu a tam deuh lai, lungawi thusim. Nain Pathian sunlawihnak, upatnak pe, sersiamtu a sinak, kilkhawitu, cawmtu a sinak, maw, i designer ṭha bik, universal siam te, khami pawl khi a Pathian sinak khi kan sal mal zet cu kan fale khi thla kan campi ah khin pahnih khat te kan telh ringring le a ṭha zet ding i, cu lawng si loin sual sirnak thlacam tla khi unau Roman Catholic hrang lawngah khin kan ruat i lo le midang deuh hrangah, asinain sual sirnak thlacam hi thupi tuk mi. Cuti khan, aw, tiin ka pa khal hi misual a si ti an theih lawng si loin, aw, nitin rori hi ngaidam kan ṭul si timi tla kan zirh cih. I cu lawng si loin kan fale hrangah le kan fale thawn thla kan cam ding a run timi te tla khi ka duh zet. I cun siangpahrang, cumi ah khin sin bet duh nan run nei le run. Salom te ram bet duh in bang, bang thawmi puithiam ṭum. Siangpahrang thuhla a run ngenmi nih ka thinlung i tham bik tu cu a neta bik si na ka run sim hrih lo ding i. Cumi ah khan a run timi cu si ti le cu siangpahrang ti ahcun innsungsang uktu hruaitu a si tikah khin Pathian thu, ka ti, innsang Pathian biaknak ah khin rin um zetin a hruai ding a timi khi. Khami kha siangpahrang a sinak ah hruaitu tam kan run rel nawn lo ding. Cun a pahnihnak ah cun siangpahrang dinhmun khan dik zet le fim zet le duhdawtnak thaw in innsungsang thlacamnak ah khan le Pathian biaknak ah a hruai ding a timi te khi ka duh zet. Hruai, hruai timi kha cu dik zet, felfai zet, fim zetin cu lawng si loin duhdawtnak thawn. Fim vun ti tikah ai at hnu hnu cu ngah lo ti kha si lo. Pathian thu i kan um ahcun kan fim si mai. Tio, mi aa cun a thinlung in Pathian a um lo a ti. Bible i mi aa timi cu Pathian ziang siar lo, Pathian hai lo, a hrang i Pathian um lo kha si. Pathian a um ti kan zum ruang i family worship kha kan u sawng a si, kan hruai a si. Cucun kan fim zo thawk in Bible pawl kan vun hman bet bet cun kan fim cut co mai ding. Cun neta bik i ka duh tukmi cu ziang si ti le cu Mirang in ka run siar ding i, require attendance at and attention during family worship. A thupi tuk. Siangpahrang innsang i a si ruangah, hruaitu, uktu a si i ruangah a ngen ding, a ngen dingmi cu innsang khawm ah khan a tel tengteng ding. A pahnihnak ah innsang khawm ah khan thinlung a pe ding. Fale zate in tlangval an si zo ah maw, fala an si zo ah maw, kawh cop ṭul lo dingin, cun sim lai hrekkhat cu khawm lai vek ah na ciat hi tawk ah an sam sau in an khuh i nunau an si ah maw, mipa an si ah maw, ti an awn rero, a dung i vak pawl i theih theih, nu le pa an thei kha le thei lo vekin an um ti kha ve. Innsungsang i siangpahrang Pathian in thuneihnak a pe, hruaitu bik, uktu bik a si ruangah hi innsungsang khawm ah khan tel tengteng dingah le thinlung pe ding khan a ngen ding timi te kha hi innsang pa, prophet, puithiam, siangpahrang a sinak ah neta bik ka rel duhmi sisehla. Si, hi mi ah khan kha a thuhla an ron simi Pathian thu cu kan a thuhla zong kan thei tio, information zong kan thei. Cu ṭheh hnuah minung thinlung kha information hrang lawng si loin kha phurnak tio, duhnak kha a um ṭheh ṭul ṭheh ro tio si. Salom khan mi thu thawn pehpar ziangmi in in phurter ding, kan lung in turter ding timi thu kha in run hlawm leh ding i, cumi hlan te khan kha mitu te na run relmi siangpahrang dinhmun in kha dingnak le fimnak le duhdawtnak thawn a kaihhruainak timi ah khan kha Israel mi pawl thuanthu kha ka thinlung a rung suak zet i, Suahlannak bung 19 khan a ko cu tio, nannih cu keimah puithiam miphun, miphun thianghlim nan si ding ti a cui tumtah mi cu Pathian sinah a duhdawt zaangfah le nan kha miphun dang hnenah va langter i, cuti Pathian hmin kha leitlun karhzaiter ding si cu. Cumi thawn pehpar in dam pek sanah bung 4 khal a si kha, kha a run nawn sal cu. Cang 6nak teng ka run sial cu ding. Fel tein thlun ah cuticun miphun dang dang hmaiah mifim le thil theitu nan sinak kha a lang ding, a lang ding. Hi dan pawl hi miphun dangdang in an theih tikah hi miphun hi miphun mak zet an si i fimnak le thil theihnak an nei ngaingai mi a si an ti ding ti si cu. Khai Pathian dan Pathian an thlunnak thawn in khai Pathian mizia duhdawt dingfelnak pawl kha langter ding a si ti cu. Cu kha innsang kha siseh, kannih innsungsang ah cun hi vek pawl kan langter ding a si timi vek thawn a hruai in na run timi ti a run hlawm mi kha a ṭha tuk lo ti ka run bet ta. Asile mi pawl thu kan theih mi pawl kha kan tuah phur sinsinnak dingah thinlung, kan thinlung an cawk thotu dingah tawk i ri sullam a run ngah mi pawl ti an run hlawm thei pei maw si Salom nih kha tia. Si thinlung cawk thotu dingah a cangan tun a ngan nan kannih hi hrehnak an petu ah a cang pang ding hman phan an kan Laimi context ah cun. I, si a cangan tu a ngan mi tlunah ka run bet phah ding i ti aw. Cumi ah hin a pakhatnak ah cun kan duhdawtmi pawl i kumkhua nunnak siaherhnak kan neihmi hin hi innsang Pathian biakkhawmnak hi i a ṭulzia le a poimawhzia kha in theihfiangternak thawngin tuah duhnak thinlung in neihter dingmi kha a si ti kha a si. Cumi ah hin tui kan Laimi dinhmun in US kan thlennak tla hi a zaran in kum 15 kiangkap tla cu a mal bik ah hin a si vivo thlang i ti. Cumi ah kan mit a vang vivo kan ti ding maw? After school program tete pawl khal siseh, kan tuahsak vivo. Cu a hrekkhat cu inn an um le khon TV zoh lawnglawng an tum i, cun an busy nak ding ti te paoh khal in after school program hi kan tuahsak. Cun a hrekkhat cu kut thiam an neihnak dingah ti zawng khal in kan tuahsak i, cumi pawl kha a sia a dik lo ka tinak si hrimhrim lo maw? Amah lawngte hinah hin, ka ṭong sau deuh khal in rak ngaithiam uhla, 2022, 2023 NCAA i report ka rak zoh dah i, NCAA timi cu USA college pawl, college 1000 lai luan pawl kawmaw i lehpannak lam ziangtin kim maw? Cumi hohatu bik pawl kha an si i. Cumi ah hin kan Laimi dinhmun in bawlung si kan paih zet, tu kan mino tampi volleyball lek tla kan paih zet, basketball tla kan paih vivo ti, wrestling ti, after school program tam zet kan paih i. Hinai hmuhmi cu mipa bawlung si high school i a lektu hi 2022 le 23 karlak ah 450,000 luan an um. Cumi college a lektu 450,000 luan lakah college a lek ngah hi 27,000 ṭha an si. A malzia maw? Volleyball hi 77,000 luan in an lek i college a lek ngah hi 29,000 ṭha. Sorry, 2,900 ṭha lawng an si. A mal dan cu. Basketball hi 370,000 luan in high school ah an lek i college lek ngah hi 16,000 ṭha lawng an si. Cun caan a sau lonak dingah kan skip ding i cumi ah USA a hlawhtlinnak hi nunau soccer hi an lar cu ti mipa ai in award tla an ngah tam i tunai te lawng mipa pawl hi an ṭhangso i. Cun basketball ti vek tla USA lar cu ti cumi ah hin university i a lek ngah nunau bawhlung lek ah hin 29,000 hrawng in an lek ngah i cumi lak i professional thleng hi 47 lawng an si. Basketball hi minung 16,000 luan in nunau lakah hin an lek i professional thleng cu minung 33 lawng an si. Zatek i kan zoh ah tla cun 0.9% lawng si, 1% hman kim lo. Ka sim duhmi cu after school ziangtin kim kan tuahmi khi a sual lo nain an thlarau lam ngaihsaknak pelh solh ding tiang ka vi kan tuah a si ahcun kan ruah dingmi cu professional an thlen theinak ya khai nung hi mal takte a si lai ah ni nete bik thuṭhennak an ton dingmi cu 100 ah 100% a si. Cumi ruangah cuih an kumkhua nunnak siherhnak thawn ih kan tuahsak hrimhrim dingmi kha a si timi ka run rel duhmi si. Cumi ah midang te bet duh kan nei maw, Yang Hang? Si tuk rori, an kumkhua nunnak kha ruat in kan teimak dingmi, kan duhdawt bikmi a si cun kha kan tuah dingmi tengteng mi si timi kha ka ruat duh. Cule kannih ahcun camp le crusade lawng piangthar ding hi ruah hi kan tam zet tikah himi a ngantu khami tu na relmi sung reason a pek deuhmi pakhat cu kan Pathian kan biaknak sung khal siseh, innsang kan biaknak sung khal siseh, piangthar dingmi an si. Cu ṭhin ah ziangtluk in so a sung le ka nu le pa innsang khawmpi in tuahnak ka piangthar ti mi hmai tete va khan dingmi ti ziangtluk in so nu le pa dinhmun khal siseh, Pathian ih ṭuanvo in pekmi par kha siseh, ṭuanvo kan ci zia tla khi zo la a por zawng si lo in khi Pathian ih khai ni hnei tak kan hmaika kan din le tikah sal rinum ti tiah good and faithful an ti ding tla kha a mawi sinsin cuang cu maw, thil ṭha kan rel tikah khan kha ziang tinkim kha a por awk thluhnak si cuang lo cu. Cuah khan kha kan fale khal in siseh, ka nu le ka pa ih innsang in rak khawmpi, in rak hruainak thawn in ka piangthar ti cu ziangtluk in so a mawi, nu le pa ih theihtu hna khal ziangtluk in so ngai a nuam timi kha ti aw. Cuah khan kha leitlun hrang caan tawite sung hmanh ih kan timtuah a si ahcun kumkhua hrang ruat ih zumtu cu nung ringring ding kan si ti cumi in khin in lungtur ta zet ding timi te kha ka thinlung khalah a um ve zet ka run bet ta sisehla. Hitawk ih a timi ka duh ve zetmi cu innsungsang hi Pathian biaktlangnak kan neih a si le cu khi kanmai hrang khalah a ṭha ih, cun kan fale hrang khalah a ṭha. Ziang tiang ti le cu Pathian thu le hla kan ciah awk tikah kan harsatnak, damlonak vek tete kan ton khalah khin ih a tawn dan kan thiam ding ti kha si. Lungrual zetin harmony kan pei cu ti, ziangahtile cu hmun khat ah lawng pakhat to tlang kan si ruangah Pathian ih tuahmi lawng kan ti pei cu, Pathian in timlamsakmi lawng pakhat to tlang kan si tikah khin farah caan khal le khi, cu nangmah ruangah cumi ti to awknak lam ai in ti farah lai ah Pathian ih hmel mawi a tleunak kha kan hmu tlang thei. Ih cumi te khi a mawi zet ih cu lawng si lo a timi cu netabik ah thlemnak caan ah khan khi, "How can I offend a father who daily wrestle with God on my behalf?" a vun timi te khi. Ziangtin si ka pa nitin rori keimah ai awh ih Pathian i buansaktu, thla i camsaktu kha ka ti thinheng ding ti. Mi te khi a mawi tuk curuangah innsang thla kan camsak ahcun thla lo camsaktu ringring ti kha na thei ding. Cun a caan ahcun ti vekin kan fale hrangah kan ṭah caan a um ding, kan ai ruangro caan a um ding. Cumi pawl kan fale in hmuh ringring a si ahcun, i ti, kanmah kan thin in natter ding, an phang tla, an phang sinsin ding. Ti kan thu an ngai lo ding, kan riah in siatter ding kha an phang ding. Cumi khi innsungsang harhdamnak tla a thlen zet. I cumi te kha a si. Cule a netabik ih a run timi te ka duh zetmi cu ziang si ti le cu, kan rak thok dah lo a si le kha tuini ah kan thok pei uh a ti. Nan ka bet duhmi cu tuini kan thok le tlai lo, asinain tuini kan thok lo le kan tlai thei timi te kha ti. Khami te khi ka thinlung ah i tham zetmi a si kha si. Cumi na run bet remi thawn in kha himi family worship kan tuah tla thupi zet ih a rah ṭha le in phurter tuk ding ka ruahmi pakhat cu i to a bikin ram thumnak ahcun Pathian in zaangfah ih kan sak lomi inn ah kan um ih, cu ṭhin mah le room ah fate um thei tampi kan um thlang. Cutikah cun nu le fa hman kha a bikin nu le pa hna von ṭuan bet si tla cun innsang biak awk lomi kha tampi um ti hi a fiang. Fiang tuk ih bulpak ka theihmi von rel si le cu kha yang ka pe mualpho a ruah khan kha tahṭhimnak tam tuk cu ka rel lo ding nain khi kawhhran sungah siseh, hmun dang kan fehnak sungah kan ṭuan tlang tikah khan kha, aw, hitimi cu innsang an biak aw lem lo a si timi kha theih tuk tampi a lang yang a ti le kum rei na hak hna kan ṭuan tlang tikah ti kan von fialmi kha a zik tluk lomi tampi hmuh tikah khan kha. Cutikah cun innsungsang fate hmuh lomi hman Pathian kan thangṭhat tlang tikah cun Pathian tun thinlung mi hmetnem cu tun a rel vek kan mitthli tlak Bible Pathian thinlung tak le duhdawtnak thawn kan siarpimi hmuh tikah cun Thlarau Thianghlim hna rak ṭuan ding cu tawk lamah cun voi tampi nu le pa biak aw le fa karlak ah biak aw lem lomi tampi hmuh ding tampi um. Ziangahtile information thu kan simmi in an thei awk lonak khal si tampi hmuh ding um ih, cutikah khan kha hi vek family worship kan ton awk caan tikah siseh, kan thinlung ummi pawl an thei tikah, aw, ka nu le pa cun in duhdawt ngai si timi, an thinlung kan hmuh awknak pawl tla si timi te kha mi a run relmi sung ihsin ka run bet ta. Tawkah tla pakhat dang a run rel, pahnihnak a run relmi tla tiah um ih ti si, salam an run hlawm peh ma tiah. Si, pahnihnak ah hi cun Lai ṭawng in cun lungthiang an ti ding maw? An te la nun ka rak sim lo ruangah ho hoi viak an si ti viak kha neta i mah le mah thiam lo coternak kha um lo dingin anmah ha lah thei tawkin Pathian thun ka rak kaihruai, ka rak cawmdawl ho khaw tiin sirawhnak thinlung ah kan neih leh lonak ding hrangah tiin a tawi zawngin a vun sim sehla te. Cun a pathumnak ah cun mitu khalah siazam a run rel i fale cawmdawlnak i an pitlinnak hrangah timi hi. Hina hin nu le pa awka in ka theih ṭheumi cu kan i thusim cu thu kan sim thei nawn lo, kan i sim in ngai nawn lo pi khi, siasiamah ti vekin in rak simsak sawn uh in ti. Khatlam zong ah cun si e, in rinsannak zong tla a si ding i, rinsan awk cu a sualnak cu um cuang lo. Amah lawngte ka sim duhmi cu thu dang in nun kan sim thei lo khi a tlangpi thu cun Pathian thu hi kan neih hmaisa lo ruangah a si ṭheu. Leitlun zirnak ah hin kan ai an thiam tuk lai ding. A ṭong zong in leitlun thiamnak ah an thiam tuk lai ding i kannih in neh rual lo in an thiam lai ding. Asinain kannih neh theinak hriamhrei um sun cu Pathian ṭongkam si. Pathian thu hi kan neih a si le thil dang khalah kan neih ding timi hi cu Bible thiam pawl in siseh hmun tampi a zoh ṭhim dingmi a ummi si. Cu ruangah thil dang a neh tum ciamco hi kannih hrangah kan tlinmi khal a si lo i ruangah Pathian thun kan cawm neh hmaisa kei uh. Cumi cun thil dang khalah nehnak kha a ra ding timi kha ti, pathumnak thawn ka vun sim duhmi si. Palinak vun peh lo lo sehla, netabik ah cun innsang biakkhawmnak kan neihnak ding san cu Pathian duhdawtnak le a kawhhran duhdawtnak ruangah a si a ṭul. Hitin ti sehla, Pathian ṭhatnak a teptu taktak cun midang tepter hi kan duh dingmi hi a si. Cun midang timi hmuahhmuah kanmah thun a nai bik miangmo kan nupi kan fate tepter hi kan duh hrimhrim dingmi a si. Kan duhdawtmi thil thaw kan ei caan ah, tio, ei dah lomi thil thaw le thil ṭha kan ei caan ah, leitlun thilri hmanah kan nupi fate kan mang ṭheu cu ti innsang pa dinhmun tla cun mawh mang cuang lo i thaw te ei hluah lo te khal cu kan rak um men mah na maw? Asan kan mang ṭheu tikah cun Pathian ṭhatnak tep ngaingaitu le Khrih a duhdawtmi kawhhran i thupitnak theifiang ngaitu cun cui Pathian duhdawttu nupi fanau kan neih dingmi, kan duh hrimhrim dingmi hi a si, cumi hrangah kan zuam hrimhrim dingmi hi a si ti kha, tawi zawng tein tio a pali kha ka run sim theimi sehla, kan bet khawm kei cu bet ding kan neih le. Mitu na sim lai ah khan kha pahnihnak i neh hnu i sirawhnak le phuhrung a um lo ding te i kan na, an nau hal ai ka thei tawk in ka rak tuahpi a si timi te kha a va thupi ve ka ti. Ziang ruangah ti le camsiatnak leitlun i um kan si ruangah khan le kan theih ban lo ruangah tla si ding i kanmah ziang vek tlu Pathian hmai kan rin um kan ti hmanah khan kha a tahṭhim a ron ngami vekin fapa tlan hlomi kan neihmi tla um thei ding. Cu vek caan khalah siseh, Pathian hmai kan ton leh ding ti khalah siseh, phuhrung a um lo ding in tio. A thei tawk in Pathian zaangfahnak tawk ka hmai ka panpi, thla ka camsakmi si. Cu khan khan ni khat ni ni ah cun a tlai tu khan a kir leh ko ding ti ruahsannak thawn thla ka la camsak ring thotho ka ti pei cu tio. Ti diriam zet i mah phuhrung a um lo tein kha kan family worship kan neih si le cumi pawl kha tuahsaknak caan kan nei a si timi kha a si. Cu lo le cu thil him tlai tuk timi a nei. Ziangah ti le minung cun ziang vek caan ah kan thi ding i timi hi kan thei lo. Kum nauhak khal a thi, kum lailak khal a thi, pitar putar khal a thi tikah khan sirawhnak kimmi a man hlan ah khan kha, himi innsungsang Pathian kan biak khawm tikah hi vek caan ah khan kha kan fale hrang siseh, kan duhdawtmi hrang khal siseh, thlacamsaknak le an hrangah Pathian thuzirnak caan kan nei timi a ron relmi te kha conscience um lo ding timi hi nunnak humhar a nuam bikmi ka timi ka ruat mi si ti fala tlangval kan rak nunnak khal siseh, nupi pasal kan von nei awk hnu khal siseh, sual kan tuah mal vivo le cu kan thinlung khin mawhphurhnak hi a mal vivo i zan khal siseh, thaw ding i that cu maw? Cu khan himi a bikin kan duhdawtmi thawn pehpar awk hrimhrim khal siseh, ziang ka pei an hrangah hi vek diriam tein ṭuanvo Pathian in fial vekin ka thei tawk in ka ṭuanvo ka ci timi hin ziang tluk in so thinlung khal a simi diriam terang timi te kha ka ron bet ta. Asile cem lo kan pan ding himi thu thawn pehpar a kharnak lam ah siseh run rel duhmi ta. Nan neihmi in pangmah mi thawn pehpar awk in mi kan tuzan kan relmi Ten, aw, ka run rel duhmi cu kanmah USA ummi dinhmun in ti vekin kan fale hi Pathian thuthiam pakhat in rak timi cu kan fale hi kan legacy tum bik ding nasa bik a si, kan hnaṭuan a si lo. Tio, kan hlawhtlinnak a si lo, an cu ruangah a thupi bik anmah caan kan pe pei uh ti vekin. Tuah zarh khat ah Mitui ka rel vekin minute 20 tete nikhat ciar hman in pe sehla, ni 7 kan pek hman ah khan nazi malte a si. Minute 20, minute 20 hman in. Asinain tui zarh khat ah nazi 40 hna kan ṭuan i a hrekkhat cu a chingpu kan ṭuan i 50 na, 60 na, cule voi tampi cu kan duh aw zet khami kan ṭuan tikah i hrekkhat cu a fial rori in fial ruang kan ṭuanmi a um. Hrekkhat cu kanmai duhnak, mi kan dawt ruangah inn le lo i phum awk kan duh. Aw, motorka phum awk kan duh ruangah kan fale caan pek ding hmuahhmuah sungin inn le lo le motorka pawl ah khan kan rualpi hmai i ka nei ve, ka ti thei ve, ka ṭuan ve ti vek hrawng tla a si thei. Kan lungput cu ka thei lo. Asinain a ziang vek kha vek lungput kan neih lo hmanah kan fale nazi 10 caan pe ngah loin company ah hleifuan in nai 10 kan pek mi hrimhrim hi Pathian i thupek a simi, a cian pek si lo Bible sungah fale cawm uh ti rori mitu sia Salomi in run dang mi cawm ding kha cun thungaithlak caan pek tam a ṭul. I ruangah kan hrawh theimi pawl caan, kan hlon theimi, kan sup theimi pawl sup in kan fale ah kan sungbung pei uh timi kha neta bik ah keimah dinhmun. Tawiten ka vun bet duhmi cu zumtu dinhmun in a leitlun i a hlawhtling zetmi fanu fapa kan neih dingmi hi Bible in fial bikmi a si lem lo. Cu hnak aiin Pathian zo a si ti thei fiang i cui Pathian duhdawt le ṭihzahnak thawi a nungmi fanu fapa kan neih dingmi hi in fialmi si. I Micah bung, sorry, Malakhi bung 2 cang 15nak ah a netnak run siar ding keimah dinhmun in. Hinah hin Israel mi pawl an pasal fate par i a rin um lomi, sorry, nupi fate par i a rin um lomi pawl sawn si. Pathian in a ti tikah, nan nupi thawn taksa khat le thinlung khat ah Pathian in a lo tuah a si lo maw? Hiti a tuah tikah a tumtahmi ziangso a si? A tumtahmi cu fate nan neih i Pathian minung ngaingai i an cannak dingah a si, a ti. Fate neih menmen ti kha si loin Pathian minung ngaingai i an cannak dingah a si ti kha, cumi cu nu le pa hnenah tum zet ṭuanvo in pekmi a si ti kha, netnak keimah dinhmun ka run sim theimi sisehla ka lungawi. An rak ngaitu pawl, tuiṭum rundammi pa i, tlenciami pa i innsang a kaihhruai dan ah, fale nun a sim dan ah le ziangtin si innsang Pathian biakkhawm dan kan neihpi ding timi thu na rak ngainak thawn in Pathian thu in a lo nan thinlung hna ṭuan i, innsang nan kaihhruainak ah siseh, Pathian duhdan bangtuk i kaihhruai viautu nan si theinak dingah, himi nan ngaimi thlo a lo sawt in ti kha ruahsannak kan nei, thlacamnak kan lo neihpi timi kha ka run sim duh i, himi nan ngaimi in thazaang lo pek si le tio, like le share khal siseh in rak bawm ko ding kha kan lo sawm i, midang khal siseh an thei cuti in a harhdammi innsungsang tla karhzaipi theinak dingah tio in bawm theimi a si timi te kha like le share khan kan lo sawm tam ngai.